Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja añára saiyum de híba beci simple, thaimor babote keéngorí óre hoibo, beci simply añára hoi fari, mane, tóile yar agor video zeén niki asé, video banail de zeén niki asé, híba yó beci fantastic. Class, bodda bodda class or student ókkol, thík asé, kintu zeén niki gura gura class ókkol, gura gura fuaindólla óile híba hoite ki ói zaibo, beci muckil ói zaibo, beci telling the time, añára thaimor babote hoi. Tóile ibá uggwá góñri, góñrir maze ere añí baáttu zeén niki diya, baáttu in minit ókkol óine, 5 minit, 10 minit, 15, mesal 5 minit hoñttu óibo hoile minit keñça ibá zodi yiáñta eddóliya 5 minit, minit keñça ibá yiáñta eddóliya 10 minit héinle héinle, aiyóre 55 minit foijjonto aibo, yamma 00 di, yamma 60 minit. Tóile 60 minit ibá hono 60 minit hoiyóre no uçé. Zeéñtte yiáñta aibo héeñtte ki furai zaiboi? Gónta furai zagói. Étolla ibá 00 diye, toó tuáñra buzíbolla yamma de diye zidi. Ere bútore zeén niki asé yá, uggwá góñrir maze 12 gónta asé, góntar nombor asé. Yar agor video maze tuáñrare hoiyí, éilla hour hand, minute hand, baade second hand, en hoiyóre asé. Ibár age añára esissin saiya. Añára ze hono thaim hoibar fúañti fúañti thaimor lastottún ki táke? AM táke, yáto ki táke? PM hoiyóre táke. Tóile AM hoóde ki, PM hoóde ki? Tóile uggwá uggwá explain gorí. AM mani ante meridiem, A ttú ante aibo, M ttú meridiem buli hoiyóre aibo. Tóile inor mani English or maze óile before midday. AM or mani óilde before midday. Mani thík duñijjar age, en hoiyóre mani aibo. Tóile yala ibáre zodi ki añára thaim motabe zodi ki estemal gorá foré en hoile AM ore hon thaim ottú loti ore hon thaim foijjonto estemal goré de, híyan ore tóile añára clear gorí. Raitor 12 bazottú loti ore. Raitor 12 bazottú loti, midnight ottú loti diyene, raitor 12 bazottú loti ore, binna 11ta 59 minit foijjonto, híba thaim ibár lastottú ki tákibo? AM hoiyóre tákibo, buzíbi de ibá binnalla estemal goré de. PM hoóde ki? PM hoóde post meridiem. Post meridiem hoóde, P mani post, M mani meridiem. Tóile post meridiem ibáre zodi ki añára English or maze translate gorí de óile after midday, thík duñijjar baade, thík duñijjar baade, en hoiyóre mani uçíbo. Tóile estemal goré, yián saiyum. Tóile duñijja 12 bazottú loti ore cúru gorí. Duñijja ki hoiyé de? Duñijja 12 bazottú loti ore, añára belthík en hoó de ne, 12 bazottú loti ore cúru gorí ore, ratiya, iyene, ratiya 11ta 59 minit foijjonto, híbar lastot, thaimor lastottún añára PM hoiyóre di. Ya, is it clear óiye né tuáñrattú? Okay. Ante mani before, post mani after, meridiem mani midday. Mone rakí faribá de né? Tóile in zeén niki asé yá, in English word no. In óilde Latin word. In ore ki buli hoibo? Latin English en hoileyó faribá. Tóile góñri ibár maze aiyí, yiánor ibálla buli ore, ibálla buli ore, añí yián maze hodún 10 example diye tuáñrare né. Tóile in saiyala. Number one, it's 6 AM. It's 6 AM. It's 6 AM mani sówa baijje. AM dekíle binna sówa baijje en hoó de. Howa sówa baijje de? Okay. Ar uggwá de, it's 12 PM. It's 12 PM. Duñijja howa baijje de? 12 baijje de. Zette PM dekíbe hétte duñijja. Hotá buzí faijjó né? Okay. Number three maze, it's 6 PM. Ki hoiyé de? It's 6 PM. Tóile házinna howa baijje de? Sówa baijje. Ibá binna sówa baijje de, AM deikkó de tolla. Ibá PM deikkó de tolla, házinna sówa baijje, en hoiyóre hoi faijjó. Number four, it's 12 AM. Ki hoiyé? It's 12 AM. Tóile 12 baijje. 12 hoótte baijje hoó de ine? Raitor. Howa hoótte? Dinor sula zodi hoó de óile PM. Raitor sula hoó de óile ki óibo? AM. Yián mone rakíba óine. Number five maze, it's 2:20. Ki hoiyé? Ende mesal torá zodi hoó de óile, what time is it? What time is it? En hoile howa baijje. What's the time? En hoiyóre question goríbo de time or mazé, tuáñra time inore eilla goríyore hoi fari. It's 2:20, ere añí AM o no di, PM o no di. It's 2:20 AM, yáto ki it's 2:20 PM en hoiyóre estemal gora foribó. Buzí faijjó de niyala? Okay, number 6. It's 3:03. Ki hoiyé de? It's 3:03. Baikká hotár mazé it's 3:03. What time is it? En hoilé it's 3:03. 3 baze 3 minit. 3 baze 3 minit. It's 8 o'clock. O'clock hoilé mone rakíba de thík bazon or ne. Ar agor video mazé saiyí de héilla torika ar ne, other way, oinno torika. Number 1 mazé, it's half past 6. Ki hoiyé de? It's half past 6 en hoilé ki 6 baze en hoó de? 6 baze 30 minit hoiyé. It's a quarter to 5. Ki hoiyé? 5 bazite ho minit asé de? 15 minit. 5 bazite 15 minit asé. Tóile yar mazé eilla dahá zar de yar mazé óile 4 baze 45 minit. 4 baze? Tóile 5 bazite ho minit asé? 15 minit. Tóile híbare añára zodi lamba gorí hoi dóile keén gorí hoi faribó? It's quarter to 5. Ki hoibo? It's quarter to 5. Tóile yara number 3, it's 10 past 9. Ki hoiyé? It's 10 past 9. 9 baze ho minit hoiyé hoó de? 10 minit hoiyé. En hoiyóre hoi faribi, it's 9:10 en hoileyo faribi. Ar 5 to 3 en hoilé, 3 bazite ho minit asé de? 3 bazite 5 minit asé. Baikkár mazé zodi ki añára hoó de óile, keén hoiyóre estemal goríbo? It's 2:55. It's half past hoó de adá gontar, adá gonta mane 30 minit or ne. Quarter hoilé 15 minit ore estemal gore. Past hoó de bazi giyói. Goríbo to hoó de bazi bolla. Hodún zaga ókkolor mazé ya HH, MM hoiyóre tákibo. HH en hoilé ibare hour or hotá hoó de, MM hoilé minit or hotá hoó de. Há time or mazé mone rakíba. Fariba de ne?